Mlajah mabasa Bali. Kapertama, iraga patut madué motivasi tur rasa disiplin ritatkala mabasa Bali. Kadua, sai-sai ngrereh referensi film, buku, kamus, utawi gending mabasa Bali. Nomor telu, lajahang lengkara basa Bali sané kaanggé sawai-wai. Nomor pat, patut sesai nganggé basa Bali punika. Kaping untat, percaya diri sakola nak mabasa Bali. Matur suksma.